urashaka no kumufata nyene ufata ku zosi muyo begerana Yo shoboy gwagwan bitatu niko biba bimeze murazi ko ariko tubikora neza Rinox TV turi ahantu hameze bien twagendeye abantu n'abantu bafise impano twavuga yuko impano zimeze bien sana twebwe Rinox tuguma tuja kuri tera ahantu hagiye hatandukanye kugira tukaguma tubura impano zigiye zitandukanye nga mu Burundi kubera twebwe ihangiro rya Rinox TV nuko tubereka impano z'ugwaruka mu Burundi kuko ugwaruka nibwo Burundi bwejo niko tubikora Rinox TV hama mu nyuma muraza kumenya byinshi bigiye bitandukanye mubandanye mudukurikirana niko biba bimeze murameze neza murameze neza cyane tumeze fresh kabisa Rinox TV ashoboye kubagendera mufise impano nyinshi zigiye zitandukanye harababazi mugabo benshi ntibarabamenya kubera muracari bato ariko turaza kumenya byinshi mubanze mwidondore mugabo kugira abashobore kubamenya sivyo amazina yanyu bamenya tuyu yitwa kugira cyo tugenda idonindo murakoze cyane je banyitwa Yusufu Katirigero comedy from Gitega boys mako cyarabo je ne muntu nyene yari ngaha nyine amuca mubona umuntu yamaze kwikamira ivyunyunyu mubibona none subizi none ngo aho gakere nayo ngaho ibigiresha tora nkuko bisanzwe bindi ahantu uvuga amazina yanje na kamera yo kiziba anahita ndayavuga na kamera yo kiziba yose ariko ntaco turagerageza banyita Innocent Mandela kaza makaritire akana kateretswe n'Imana kadashura guhenurwa n'umuyaga jentera gatiritiri mu mbari mbeze gatanguranwa kama kawaida uko mtoto wa ngozi muvumba rupfu uyowe n'ibindi bindi yego murameze neza nanje amazina yanje nitwa Nduwimana Claudine ariko kwizina asanzwe bantazira nitwa Kavuyo uko Kavuyo uri Kavuyo njoyo ni Kavuyo urana ko wanamufashe neza wamwiyegereje uzo mutwari tema yafashe wewe tugende nundi ntiyafashe wewe witonde peti yangu okay jewe nanje nkaba nitwa izina ryanje nkaba nitwa Havyarimana Emma batazira Pirato Mugose umwe yamubamba n'uyundi ku ruhande kuki bakwiswe Pirato sindi buvuye ngo nca mu kirere ariko bisa n'ivyo aho wose aho ari umumesha mu bajama bawe umuntu uze ni byinshi nkeneye kubabaza n'udukomedi twanyu tumeze bien musanze mukina amareresi ariko hambavu yuko tubandanya ku byo muhora mukina muri mwebwe umukuru wa team ninde team yanyu yitwa gute ninde yazanye icyo cyiyumviro mubajije neza cyane kandi murakoze yego nkuko bisanzwe ubwa mbere na mbere mu bisanzwe dusa nuko turi bangahe batatu twafashe timu turi abantu batatu turiyunga ubwacu tumaze kwiyunga rero reka turavuga ati reka dukora ikintu kimwe twubake uyu mugwi tumaze kuwubaka turawugwanagwana kurazi nyene muri iyi industry nyene ibintu biragoye kugira ngo twahereye nyene kure n'ubu ntaho turashika urumva igihe n'igihe kirahaciye ata ahantu hamwe turashobora kuba dushika ariko bukebuke niko rugendo niko bawuciye bukebuke nibwo rugendo turabona muri abantu batatu imisoro itatu n'umukobwa umwe umukobwa asanze ari uwo gusa ni mu muhe muha mikro gatoyi canke hari abandi bakobwa musanze muri kumwe mu iyo team abakobwa barahari ko nituri benshi cyane ariko bafatiriwe bashaka bafatiriwe yego nka wewe kubona uri kumwe niyo misore urazi ko abakobwa rimwe musaba bigoye uri kumwe n'imisore gusa iyo muko murakina nka tujya tuntu wewe uri kumwe n'imisore gusa ishobora kubiryoheye nkuko uhora ubyiyumva mu gute canke uhora ubyakira gute mba numva ameze neza mba numva afise umunezero ntangire kwa twese kumwe n'abasazanje ariko abantu benshi bashaka kuvyiyumvira uko bitari mugagiye ku bwanje mba numva ndamahoro menshi cyane ura amahoro menshi cyane yego turabona umutifu yagiye yambaye amafime yambaye n'ikepi washaka kumuha ku kantuze gato
n'umuno oya reka ukuncafuza wowe peti yangu Yeah, tugane na wewe nkuko Linox tubikora n'umugwi wanyu mbere urano ko usanga nyene mwaba muryohewe uko muri ikibazo gica kiza nuku band yanyu yitwa gute? beri yacu canke Team yacu yitwa Intare TV, Facebook, YouTube, Twitter, Striko. Giye kuri aho byacu nyine ukabibona kwinezeza n'ibyacu nyine. Nona sana bakeneye kuduteza imbere nyene badushigikire kuko turakora kabisa. Ivyo nibaza ko tuza kubishikako ariko tuze muri mwebwe hambavu yo gukina amareresi akandi kazi mukora umwe ni nkaka. Nta muntu ushaka kubakora ibi bintu atafise tuntu tunye tumufasha iruhande urega ntitorica. Murashobora kuranka agasatira nyene hirya ku ruhande tuntu tushobora kuba two mufasha agashobora gukora ko kimeze neza kabisa. Muhora mukina ubufilme bugiye butandukanye miriwo murashobora gukina muhora mukina ubufilme bugiye butandukanye kandi abantu bakora biraba bararyoherwa. Ijya inspiration iza gute nindahora yandika muri mwebwe kugira mu bukine bushobora kuja imbere y'abantu? Twegeye ko tubikora umwe wese afise icyiyumviro turaza tugahurira hamwe twese kavuga ati je numva mfise icyiyumviro kimeze kunuko mbona bimeze gute muratwogira nk'intu twahuriza hamwe nimba ari afise icyiyumviro wagifise ujya gifise kavuga ati jewe ndumva afise ikintu kimeze kunuko mbona tugikoze byogenda gute muri make tuvyandikira twegene ko tuba turi ngaha twumvereje ryo mutibe urana ko no mu mutwe ameze ukuntu yisukishije ukuntu urumva ntamenyerwa udusiga tumutazirashaka amavinga mumpere gatoyi umugwi wanyu uwurimwo kuri wewe warawugiyemwo muhora mukina na uburimwo mwahuye muva mu mihinga igiye itandukanye kugira muhure byaje gute mwahuye gute? Okay, urakoze cyane kugira duhurira ahantu hamwe hariho hitimu twatanguyemo iyo timu tuyitanguyemo ariko turabibona tubona ibintu by'akajagari ubona ko ahantu hose ibintu ugenda usanga vyera ngo de tubona ibintu kuntu bigenda cha tuvuga ati okay ko turi batatu rero abantu badushobora kudusumbya ubwenge icyo twokora reka twiyunge turi abantu batatu niyo mpamvu rero tumaze kugira turi abantu batatu turajangaho nyene turavugana turi abantu batatu tumaze kuba turi abantu batatu ico gihe twatanguye kugira comedy turi abantu batatu turajangaho nyene turazikora sasa rero uwo mugwi twavuyemo bamaze kubona kuntu twebwe twatanguye bacatangura kuturaba ikintu cy'ikijisho nyine kibi ariko twebwe tuguma tuvuga ati mwe mwaturaba nabi mwatureba iki mwebwe ntimuri imana twebwe ico dushira imbere ni iki ni imana nuko bire ico dushira imbere ni imana muri umugwi bora ko mwishimira uko muba muri kumwe reka rero tuze turabona sister wanyu mumpere gato urana yambaye impeta usanzwe wubatse canke bimeze gute? Ndabona n'uyu yarayambaye ibyo je ntabyo navuze mwe muratwiva kandi turarehamo mumureke avuge bro reka kwicanga cyaje sinokwemera ntabwo hajyawe ukabira kwemera mwene wacu mugabo yesangwe ndabizi ko mukunda usanzwe uri mwaba kugira uhure nabo ninde yakuzanye ninde yagushize muri bo byaje gute kugira ushobore kuba uri mu mugwi? Yego murakoze je kugira mpure naba kadufise akantu gato kari nk'agafete novuga hariho umuntu rero cyane bazinanye na Gakere City uwo muntu nawe twatushande tuzinanye acha atumya Gakere City kugira ngo amufashe gutegura utwo tuntu to kiyo fete twadufise hanyuma rero nanje ko mutatu zinanye cyane cavuga ati wewe rero ndashaka kumfashiriza abantu basore uko ari batatu je naje ndinjiramo ninje bigenda gutyo bacambye ati nawe turabona yuko ibyo twiko turategura ko twoshobora kubandanya nawe ufise akanya ni karibu nange ati ntangorane nanje akanda kunda kukaronka bikunze mwahamagara tugafashanya na kibazo yego musanze muba muri quartier murabana ku mafilme muhora mukina ababanyi canke aho mutuye muri rusange amakomantere y'ivyo mukina bayakira gute chef? Okay merci
hama mu kibano je nibaza ko bimeze neza ko baratwishimira burya nasanze umuntu si wo kwishira hejuru wenyene kubwiwe reka naka kuvuge avuga ati naka n'umukozi kabisa mu bisanzwe urazi ko atawukundwa na bose ariko je aho ushobora gushitsa amaso virema baravuga ati aba batipe ndabona iryo ni heza kandi nkako kubwanje muri jewe nyene ndumva ko ejo ari heza virema kabisa ni benshi babakurikirana ni benshi ngaba ko bararaba ikiganiro Linox TV twebwe tofise ukuntu tugendera abajene bakiri bato kugira abakunda gukurikirana Linox bamenya ati yana mu Burundi hari ugwaruka kweri rushoboye hari ugwaruka ruzi ibintu bigiye bitandukanye reka tuze rero ku mugwi wanyu mwese ku bantu haba hari aba manager bajeje gufasha abantu bafise impano kuri mwebwe biramaze gushika hakagira umuntu abandikira kuri page yanyu cyo kuri YouTube akababwira ati je ndifuza kuzobafasha bivanye na tara zanyu canke biramaze gushika aho mubaye bajya ba mama canke ba papa bakababwira ati umugwi wanyu turifuza yuko twobashigikira bimeze gute mu bisanzwe ntiturabona ubufasha ariko twizere ko buzoza buzoza kabisa kukubera iyo umuntu ari ku kivi nawe urabizi afise abantu bamukurikirana bakaba bamukunda nukuri biragenda neza cyane rero je nk'ikintu nosaba ndazi ko dukurikirana abantu beshi kandi abantu bakurikirana Linox TV ndazi ko ari ikirenga rero nk'ikintu nosaba duciye kuri Linox TV nuko ho tworonka ubufasha twe turacigenga kuja gukora ibikorwa ndacisopa mu mufuko uyo racisopa uyu ndetse n'uriya twese tugahuriza ariko hariho n'abantu bavuga ati imbere yuko abantu babashigikira ubanza gukura amaboko mu mpunzi ugakora haba mu nyuma akazoza bongera bivanye babonye n'ibikorwa ugenda urakora ico nico vraiment nibaze aho twavuye naho mugeze naho tugeze ku ntango ndazi yuko hari hagoye cyane kurusha ubu ku ntango hari hagoye cyane kurusha ubu kubera ubu ifatiro intangira hari basi nk'akarore dufate hayigiza mvuze nka intangira hari mu bisanzwe niko novuga mu majambo make irahari hari ikintu tumaze gukora sinovuga ngo ni kirekire mugabo intangira hari kandi ndibaza ko bimeze neza cyane ku bantu benshi bakurikirana Intare TV nukuri ndazi kuri mu bantu badukurikirana vrema ibikorwa byanyu muntu ndabiraba ndazi ko nawe uvuga ati aba tipe bariko baragerageza ariko ico nakibabaje kubera abari abantu bakora kurikirana nivyo je ndabazi mbwa hari abandi batabazi nisho tuma tuza kugira dushobore kubashigikira mpera rero chef hariya gatoye chef ikibazo bisa yuko duce turangiza ikiganiro mu kanya duce turangiza ikibazo ni iki mwari yiswe Intare TV kuki gushira kwa kantu TV bo kubumbaje kwitwa Intare TV uri make ubwambe twitwa Intare y'akarere y'akarere bivanye n'akarere mwabamwe bivanye n'ukuntu twakina basi ariko mu nyuma niho byahindutse tuza kwita Intare TV bivanye n'ukuntu nyene tagenda neza ku ipaji yacu ukuntu bayituriye turavuga ati ubu nitwo turukunye dushaka ku ipaji twariye kuko twaje no gupostinga bikanka kuba baramaze kwiturya turavuga ati utimu tuzokora kugira Intare TV tugira Intare y'akarere kuba twaba dusanga tuko turagira ibisa na biriya ubu no twaje twita Intare TV dushima kugashira ko nyene ako ka TV kuko twara kumenga ibintu bisa neza cyane kugira tuje muri vibe duheze ikiganiro bien mutugire akantu k'umunota umwe namba mutwenga amasegonde 10 namba mugira umunota umwe mutugire akantu nyene siri plus ngaho nawe tangura ayashare reka musore none we nibiki umudamu wanje uramuzi wewe uwo ameze gute uyu naramupfire kugira inyuma y'urubaho uwo si wereka Rwanda n'amaguru yo we wiki kungwa ko cankopeka yareka cankopeka peti ya nshenzi we igira Epa basi we mvugira we pirato we cyonyi kiki
cyonyica mu buzima mbayeho ntaseka uzogurabe no muri comedy nta mwanya wo gutabuhari niwe nuripira mvugire cyonyica n'iryo muntu wewe mbasha uvuka he iyo mvuka hose ntihakuraba wewe yo weshe ibi bintu urabizi wewe namwese ko mungwana hanze umviriza peti yangu umviriza peti yangu wewe wavyayemwo ninde ngaha ngo peti yangu wori se wawe wenda wewe reka simba ngaha unyirukana nkande wewe endugu yangu ateke gishararija shushu wangu yo we nurumva we musaza nawe dupfiki basi uramaze kubona wamenye iby'imbere none bikureyo we musaza iby'imbere asante sana bana muko murakurikirana ikiganiro murabona yo baba tip urumva ni atari mama ko baraduha agasho gatoye iyo pirato na twenga pirato kubiye kudatura oyanyoye amata uyu munsi nta n'impamvu yo guseka n'ubuzima mu ntego sinzi urazi impamvu wadaseka burya agiye kunywa amata burya yayiba hariya mu gikesi urakibona igikesi niyo yayiba igikesi ubundi ni igiki icyasi bo dufata akanya bo ni benshi bako barabikurikirana ngaha murushaho kutugira akantu kandi ndazi byose sirara baheje gutwenga muri ako kantu mwari mugize ariko tubashimire cyane umwe wese tumuhe umunota amasegonde 30 ashobore kugira icyo avuze ku channel yacu Rinox TV mbere no ku bikorwa byanyu mugabo mu masegonde 30 okay reka ncagagure sawa jewe reka kwanza ntangure ndabashimire kuba mwavuze ati reka bajya batipe tubashikiye ko tubakoresha ka ni interview okay ushobora gusanga nyine ntumbaze sinzi nanje okay nongera mvuga ati respect sana kuba mwadushitse subiramo ako kanati birashitse ndaseka mu buzima nta nicogereza oya ni bien respect ndakosheje oya mbo subiremo respect nuko okay hama rero mvuga nti intare TV nukuri badufashe turakeneye ubufasha sino kurirwa ndavuga ngo kingwe ki ntaho ndi turishitsa kuri niki okay naho turishitsa vraiment dukeneye ubufasha umuntu wese bari karadukurikirana abone ko dukeneye ubufasha cyo ni gisabo ni ikintu gikenewe cyane turakora kandi turitanga cyane ariko nk'abashikoro nk'udufasha naho byo bibindi bintu reka mvuge make nta majambo nkunze kuvuga dukunze gusunikira ibikorwa imbere byo nyene bikivugira nakare ba pirate bavuga make cyane gose atarakatwa ko kwicisha gusa okay murakoze cyane kuri jewe uno musi no bakwino sana uvuga ati nta byiki novuga kuko ngo umunezero mwinshi umena ibanga novuga ati murakoze cyane subiramo kantu umunezero mwinshi ukumenesha ibanga kubera wanezerewe ukacuvuga ibintu byinshi ugasanga nibyo utari kuvuga bivuze yego novuga ngo byinshi nuko novuga ngo turakeneye ko mwotugira ngo dufata umugongo hama icyo novuga ati murakoze cyane reka nanje mumamuje sinkunda kuvuga amagambo menshi kuko ngiye kuvuga amagambo menshi n'imvura bakikoroka murabona ko ibica ari byinshi nkuko bisanzwe n'ukuri reka tubashimire kabisa akakigoro mwagize nejo bundi muzobashe mudushikire kandi n'ubu butumwa ndibaza baza kubona ni bwishi abongera dufate ngo abo dufasha nkuko mugenzanje yabivuze twe turigenga n'ukuri tubashimire cyane kuronka ubu umudufate umuntu ashobora nko dufata mu mugongo ibintu bwosanga bisumbiriza ngaha n'ukuri murakoze je nta byinshi mvuga mani baje imbere je kabisikana maza gukora no kubanza gushimira Rinox TV company yo yatumye dushobora gushika mu hagace mu naduhagazemwo je ndabishima cyane ko irigira kabiri duhura n'ikintu kiza cyane namwe muravyumva kabisa abana je banezerewe cyane ikintu usaba abantu badukurikirana kabisa bashire imitahe kabisa mu bikorwa by'iwacu tubiho natwe turonke nyene ije tuzohure mfisi y'amagurane hariya inka fewiti yo tubashimire cyane murakoze sana mwaturyoheye sana
nkuko biri n'ikindi gihe tuzoza turakurikirana ibikorwa byanyu kubera Yeah. Nox TV aha mu Burundi twe turagerageza Kabisa. impano vraiment dukeneye yuko mu Burundi tugaragaza impano z'abarundi ya ahantu hose kugira abakurikirana channel yacu Nox TV bagume babona ibintu bimeze bien tukaba tuvuze ati turabashimiye cyane Ciao ciao. Ciao ciao.